Estamos en la bella localidad almeriense de Valerma. Esta población es eminentemente marinera y un referente tanto para los pescadores locales como para todo el ámbito pesquero de la provincia, siendo un nexo de unión entre la comunidad de pescadores y las grandes plataformas de distribución. Actualmente, la lonja de pescado de Valerma, ubicada en pleno paseo marítimo, ofrece pescado capturado desde la denominada Albufera de Adra, pasando por Valerma, Piedra del Moro, Culo Perro y Ensenada de San Miguel hasta Almerimar. Herreras, salmonetes, quibias y pulpos, brótolas y besugos son algunos de los fresquísimos pescados que cada día, a partir de las 10 de la mañana, se subastan en esta lonja. Además, cuentan con unas fantásticas instalaciones donde poder degustar de exquisitas tapas y raciones de este exquisito pescado, con unas impresionantes vistas al mar. Platos tradicionales como el salmonete a la plancha se dan la mano con creaciones más acorde con nuestros días, como el pulpo asado con puré de patata ahumado o el pescado en papillot con verduritas, todo con una presentación inmejorable y un trato cercano y amable.